Siyibonile iStellenbosch sisayina uMatlou from iKaizer Chiefs. I don't wanna lie, uMatlou is one of the best number 10 endizaziyo. Only thing let her down uMjita zii-injuries. Andifuna uxoka, ii-injuries is his weakness. Otherwise when it comes to ibhola, hayi uMjita uyalazi ibhola andifuna uxoka and uyalazi nyhani. Qha ii-injuries yiyona nightmare kuye because udlala 2 games, 3 games awusamboni ebaleni. IKaizer Chiefs izamile kangangoko kuMatlou, imcekelele, imzama but unfortunate ekugqibeleni ide yabona ukuthi no man whatever izamayo ayiyilungi. So ide yathatha isigqibo ke ngoku yoba mayimkhulule because if uyaqaphela ixesha elinintsi iKaizer Chiefs ispenda imali enintsi ngoMatlou because it believes kuye and it believe kwitalente yakhe ukuthi uMatlou o-injury free can offer you better services but unfortunately izamile iChiefs nayo yoyisakala. So let's hope uMjita man ukuthi ii-injuries zingake zimnike i-chance because ekugqibeleni ayikho mnandi into yongabi namsebenzi because uMjita ekugqibeleni uzawuhamba angabi namsebenzi because of ii-injuries. So let's hope ukuthi noko uThixo uzawuba kwicala lakhe man, akamxolele noko kwinantsika kwii-injuries akwazi uMjita uphangelela ifemeli yakhe. It's one of amajita endiwathanda kakhulu uNantsika uMjita because of uMjita is talented and you can see indlela adiscipline ngakhona.